Susurros de la Eternidad, de Paramahansa Yogananda. Que mi gratitud sea invariable. Cuando el verano de la buena fortuna calienta el árbol de mi vida, este se cubre fácilmente de fragantes flores de gratitud. Permite, oh Señor, que en los meses invernales del infortunio de mis desnudas ramas emane invariablemente una secreta fragancia de gratitud que llegue flotando hasta ti. Cúranos el cuerpo, la mente y el alma. Oh Espíritu, enséñanos a sanar nuestro cuerpo dándole una nueva carga de tu energía cósmica, a sanar nuestra mente con la concentración y la jovialidad y a curarnos del mal de la ignorancia del alma con el divino remedio de la meditación en ti. Afirmación para curarse. Oh Divino Espíritu, tú creaste mi cuerpo. Mi cuerpo está bien porque tú estás presente en él. Tu ser es perfecto. Yo estoy hecho a tu imagen. Yo soy perfecto. Afirmación para curar a los demás. Tú eres hijo del Padre Celestial. Todas las células de tu cuerpo están impregnadas de su eterna fuerza vital. Tu ser entero vibra con su presencia. Tú estás bien. Las gotas de rocío del arrepentimiento. En el jardín del despertar del alma, las gotas de rocío de mi arrepentimiento se juntaron a tus pies de loto. Por esas lágrimas, preciadas para ti, mi corazón quedó completamente limpio. Oh virtud, eres infinitamente más encantadora que el vicio. Enséñanos, oh espíritu, a mirar a la virtud con amor y no con recelo. Que nos demos cuenta de que la obediencia a las reglas de tu código ético habrá de coronarnos con el laurel de tu gracia. Tú que promulgaste los mandamientos de la rectitud para salvaguardar nuestra dicha, haz que podamos apartarnos del sendero de las malas acciones que conduce de manera indefectible al sufrimiento. Concédenos percibir que la virtud es infinitamente más encantadora que el vicio. Ayúdanos a comprender que el mal, que al principio puede parecernos delicioso, siempre acaba por producir el efecto de un veneno. Y en cambio, el bien, que al comienzo suele tener un gusto amargo, tarde o temprano se vuelve dulce como la miel. El sol de mi amor no tiene ocaso. Juro solemnemente que la mirada penetrante del sol de mi amor nunca se hundirá bajo el horizonte de mi pensamiento, siempre puesto en ti. Juro que nunca bajaré la mirada, siempre dirigida hacia arriba, para ponerla en otra cosa que no seas tú, y que nunca haré nada que no me recuerde a ti. Los actos que surgen de la ignorancia nos hacen tener pesadillas. Concédeme tejer solo sueños dulces de nobles realizaciones, porque esos son tus sueños. Toca la flauta de mi ser. Padre amoroso, ayuda con mis manos a tus hijos. Habla con mi voz y emplea mi mente para inspirar a los demás. Alienta con mi aliento, pues en la frágil flauta de mi ser, solo tú puedes hacer sonar las notas inmortales de tu canto. Toda la creación es tu inimitable artesanía. Enséñanos a amar a los pájaros y a todos los animales.
y también a la hierba silenciosa y las frágiles flores que crecen en la orilla del camino, a menudo aplastadas por nuestros descuidados pasos. Las innumerables formas de la naturaleza son expresiones de tu genio versátil, creaciones originales de tus dedos que vibran sin cesar. Haz que podamos ver en toda la creación tu inimitable artesanía. Te perseguí en el bosque de la conciencia, oh ciervo celestial. Vestido de cazador con el verde atuendo de los deseos egoístas, te perseguí en el bosque de la conciencia, oh divino ciervo. El sonido de mis oraciones, pronunciadas en voz alta, te asustó y te alejaste veloz. Corrí tras de ti, pero mi persecución errátil y el vocerío de mi inquietud hicieron que te alejaras aún más. Me deslicé cautelosamente hacia ti con mi venablo de concentración, pero mi puntería fue imprecisa. Mientras te alejabas saltando, escuché el eco silencioso de tus pasos que decía: «Sin devoción eres muy mal tirador, muy mal tirador». Aunque sostuve firmemente la lanza de mi meditación, tu eco repetía: «Estoy más allá del alcance de tu dardo mental. Estoy más allá». Al fin, con sabia docilidad, entré a la apacible cueva del amor sin egoísmo. Y he aquí que tú, oh ciervo celestial, viniste a mí por tu propia voluntad. Somos actores de tus películas cósmicas. Tu caleidoscópica película sonora, el drama siempre cambiante de turbulencia y calma, no es sino una inmensa estructura de ilusión. Nuestros sueños de nacimiento y muerte, de contrastes y paradojas, de comedias y tragedias, no son otra cosa que películas habladas, producidas con objeto de instruir y entretener. Oh Señor de la fantasmagoría, por medio de tu vibración corriente cósmica de Om, a diario proyectas en la pantalla de nuestra conciencia un nuevo capítulo con escenas distintas del infinito serial de tu espectáculo de luz y sombra. En tus superproducciones, cada uno de nosotros encarna tantos papeles tristes como alegres. Permite, Señor, que podamos representarlos bien, y concédenos un descanso de vez en cuando para salirnos de escena y retirarnos a un palco de introspección entre el público de nuestros pensamientos, a fin de observar desde allí, con serena imparcialidad, el modo en que interpretamos nuestros papeles. Haz que podamos contemplar con los ojos de la sabiduría los episodios adversos de nuestra vida diciendo: «Esta fue una buena película llena de vida. Valió la pena el esfuerzo. Aprendí mucho de ella». Oración por la paz, escrita en 1944. Padre, todos los pueblos están cansados de esta carnicería, de ver segar vidas palpitantes. Oh, juventud tan muerta y tan inmortal, y de la destrucción del patrimonio material del hombre. Oh, monte casino, símbolo secular de dignidad, arrasado en un día. Nos cuesta mucho aprender que la guerra, como el crimen, siempre acaba pagándose. Sin haber resuelto nada, la Primera Guerra Mundial solo condujo a la Segunda. Tanto el vencedor como el vencido ven aún muy lejos la meta de la virtud y la hermandad. Solo tú eres todopoderoso,
Oh, Padre, escucha nuestros ruegos y haz que esta guerra termine rápidamente y con justicia. Que no sigan bombardeando a jóvenes inocentes y ancianos desvalidos. Que nuestras plegarias y tus bendiciones mitiguen el karma de las naciones producido por la guerra y que se suspenda de inmediato este espantoso derramamiento de sangre. Divina Majestad, tú estás sentado en el trono de todos los corazones. Infúndenos comprensión espiritual para que podamos vencer el miedo y el odio. Que teniendo fe en ti, nos sea posible seguir con firmeza el sendero de la rectitud. Oh Señor de la ley, enséñanos a eliminar la verdadera causa de la guerra, el olvido de tu palabra. Capitán de navío, toma el mando de mi barco. Oh Padre, la furiosa tempestad de las distracciones está azotando mi pequeña nave de meditación. Aún así, en este turbulento mar mental, sigo todavía poniendo proa hacia tus playas. Capitán de navío, ven, toma el mando de mi barco. Soy espíritu inmortal. Oh, protector omnipresente, cuando las nubes de la guerra descarguen lluvias de gas y fuego, sé tú mi refugio antiaéreo. Pueda yo aferrarme siempre a ti en la vida y en la muerte, en la enfermedad, en las epidemias o en la pobreza. Ayúdame a comprender que soy espíritu inmortal, invulnerable a las catástrofes mundiales y a los cambios que acompañan a la niñez, la juventud o la vejez. Líbrame de las falsas creencias. Estoy perdido en el páramo de las falsas creencias y no encuentro mi camino. Oh Señor misericordioso, condúceme hasta ti, que eres mi hogar. Valerosamente me esfuerzo por acercarme a ti. Oh estrella polar eterna, a donde quiera que yo vaya, la aguja magnética de mi brújula mental apunta invariablemente hacia ti. Aunque me azoten los embates de la suerte o me empapen las lluvias del infortunio, mantengo mi mente siempre dirigida hacia ti. Aun cuando vuele a través de nubes de confusión, tormentas de distracciones y remolinos del destino, la paloma mensajera de mi amor hallará infaliblemente el rumbo hacia ti. El cirio de tu recuerdo. Puedo perder el rumbo y vagar en las tinieblas. Por eso tú, oh Madre Divina, cuida de que el pequeño cirio de tu recuerdo no se apague con el soplo de la incredulidad. Busqué con avidez todo lo terrenal hasta que al fin descubrí que lo único que anhelo eres tú. Ven, quédate conmigo para siempre. Oh místico electricista, repara los cables de mis nervios. Oh místico electricista, ven. La pequeña cabaña de mi alma a la orilla del arroyo de la vida necesita reparaciones. El vendaval de los años sacudió y destrozó los cables de mis nervios y las lámparas multicolores de mis sentidos han perdido su fulgor. Oh constructor de cuerpos, oh divina dinamo de todas las corrientes cósmicas de fuerza vital, resucita los desfallecidos cables de mis nervios destrozados, conectándoles tu energía para que mis sentidos vuelvan a brillar con tu esplendor. Yo soy la lámpara y tú eres la luz que brilla en ella, pero la verdad y el milagro es esto.
Tú eres la lámpara y la luz. No me olvides aunque yo te olvide. Oh Padre, en el jardín del alba corto flores de luz para ofrendarlas a tus pies. Que la estrella fugaz de mi amor cruce resplandeciente a través de los oscuros cielos de mi largo olvido de ti. No me olvides aunque yo te olvide. Acuérdate de mí aunque yo no me acuerde de ti. Purifícame en el crisol del dolor. El mineral de mi vida se está fundiendo en el crisol del dolor. Toda bajeza se va reduciendo a escoria en el fuego de la experiencia y de las aspiraciones sagradas. Oh divino artesano, incinera la escoria de mis debilidades. Robustéceme hasta transformarme en el acero templado del valor y de la fortaleza del alma. Ayúdame a forjar con mi metal purificado las eficaces armas del autodominio y la recta tenacidad. Que con la espada del equilibrio mental me sea posible derrotar a los enemigos interiores que pudieran distraerme de pensar solo en ti. Del gozo vengo para el gozo vivo. Del gozo vengo y para el gozo vivo, y en tu sagrado gozo me fundiré de nuevo. Enséñame a no encontrar mi gozo en el mundo, sino en ti. Al descubrir tu presencia en el gozo que nace de la meditación y de las buenas obras, ya no sentiré la necesidad de los placeres derivados del extravío de los sentidos. Oh Padre, tú eres el gozo siempre nuevo, tú eres el gozo perdurable del alma, tú eres el gozo que yo busco. Oración a la Santísima Trinidad. Oh Señor Trino y Uno, Trinidad beatífica, unidad indisoluble, Sat, Tat, Om. Dios Padre que trasciende la creación, Dios Hijo, la inmanente conciencia crística que a la creación guía, y Dios Espíritu Santo, la secreta vibración de Om que exterioriza todo lo creado. Condúceme a la sabiduría definitiva, a la verdad esencial. Dirige mi esfuerzo infatigable para que pueda alcanzar el perfecto conocimiento de tu ley. Permite que logre escalar la montaña sagrada de la comunión divina para que al fin, en la cumbre luminosa, me encuentre cara a cara contigo, oh inconcebible espíritu. Espiritualízanos, oh infinito alquimista, oh infinito alquimista, espiritualízanos. Transmuta nuestra debilidad en fortaleza y nuestros pensamientos equivocados en percepciones de la verdad. Transforma los feos demonios de nuestras ambiciones egoístas en las bellas hadas de las elevadas aspiraciones. Nuestra dolorosa ignorancia en bienaventurada sabiduría y el metal de baja ley de nuestra inercia en el oro puro de los logros espirituales. Soy tu divina gota de rocío. Soy tu gota de rocío que, temblando sobre la hoja de la vida y la muerte, flota en tu mar sin playas. Soy tu vagabunda gota de rocío que al fin regresa a su sagrado hogar. Soy tu inmortal gota de rocío que danza sobre los pétalos del pasado, presente y futuro. Soy tu gota de rocío que, hechizada por el divino amor que le prodigas, resbala sin peligro sobre la hoja de las tentaciones terrenales para zambullirse en tus purísimas aguas de sabiduría.
No quiero perderme, sino volverme infinitamente más grande al unirme a tu mar. Seré entonces tu omnipresente gota de rocío, de la que beberán todos los labios sedientos de Dios. Toda fuerza es divina. Tú eres la misteriosa electricidad de mi cuerpo que pone en movimiento el intrincado mecanismo de la carne, los huesos, los músculos y los nervios. Tu fuerza vital está presente en cada una de mis respiraciones y en cada latido de mi corazón. Oh, único hacedor del hombre y del universo, haz que pueda darme cuenta de que toda fuerza es divina y dimana solo de ti. Enséñame a depender menos del alimento y más de tu luz cósmica. Oh, divina energía vital que directamente sustentas mi cuerpo. Tú transformas y espiritualizas mis alimentos, los sólidos, los líquidos y el aire, convirtiéndolos en tus rayos vivificantes. Enséñame, oh espíritu, a depender cada vez menos de la burda materia y cada vez más de la luz cósmica. Tu fuerza habita la lámpara de mi cuerpo y con tu vida omnipresente renuevo mi carga de energía. Corrige mi vista defectuosa. Desde hace mucho tiempo padezco de la distorsionada visión de lo terrenal. En vez de percibirte a ti, oh espíritu eternamente vivo, mi vista trastornada solo ve el pálido cadáver de la materia. Me sanarás, Señor, para que con la perfecta visión de la sabiduría contemple yo en todas las cosas tu transfiguradora presencia. Los engañosos fuegos fatuos. En la noche del error, corrimos tras los fuegos fatuos de los placeres de los sentidos. Alejándonos de los senderos del progreso espiritual, fuimos dando traspiés por las ciénagas de la desilusión. Oh Padre, siempre alerta, no permitas que los fuegos fatuos de nuestras pasiones, que emergen de los fangales de la insensatez, nos lleven a hundirnos en las arenas movedizas de los sentidos. Permite que tus impacientes hijos peregrinos podamos llegar fácilmente a nuestro hogar, dejándonos guiar por tu faro sagrado, la luz interna de la intuición. Reaviva mi amistad contigo. Oh paciente corazón, enséñame a reavivar mi vieja amistad contigo por medio de la meditación. Que me dé cuenta de que en mi viaje hacia la expansión divina, de una encarnación a otra, tú y mi gurú habéis sido y seréis mis únicos amigos eternos. Sé mi capitán. Oh Padre Celestial, sé tú el capitán del barco de mis diarias actividades y llévalo a las playas de la plenitud divina. Ven, oh alegría perfecta, Madre Divina, sé tú la única llama de nuestro corazón que disipe en nosotros las tinieblas. Con nuestras lágrimas de amor por ti, límpianos del apego de las posesiones materiales. Que en la bienaventuranza de la comunión contigo se disuelvan para siempre todos los pesares. Unifica nuestros pequeños corazones en uno solo, lo bastante grande para contener tu omnipresencia. Que en el espejo de tu divinidad podamos vernos perfectos. Deja que el fuego de nuestro amor por ti se eleve triunfante por encima de las pequeñas llamas siseantes de los deseos mundanos. Miles de diversiones disfrazadas de ti nos engañan de continuo. Ven, oh alegría perfecta, entra al templo de la devoción donde te esperamos. Que durante nuestros extravíos en la noche de la ignorancia, seas tú
la estrella polar que nos guía felizmente a nuestro puerto en ti. Ego, el imitador. Mi ego podrá pavonearse henchido de orgullo diciendo: yo soy tú. Pero yo, haciendo caso omiso del insignificante y jactancioso simulador, buscaré mi ser, el alma, fragrante de humildad infinita. Instrúyeme siempre sobre mi verdadera identidad, Señor. Haz que solo escuche interiormente el murmullo de tu voz diciéndome: yo soy tú. Estoy construyendo un puente de arco iris para llegar a ti. Entre tú y yo se ha formado un golfo milenario que se ensancha paulatinamente con las aguas torrenciales de mi olvido de ti. Ahora me encuentro en la rocosa orilla de la materia y miro con añoranza tus distantes playas de etérea belleza. Pero he reunido a mis divinos arquitectos interiores y ya se hallan construyendo a través de ese golfo el puente de arco iris de mi constante recuerdo de ti. Las fuertes vigas de acero del autocontrol están siendo remachadas y muy pronto habré de llegar a ti. Quitando los escombros del error. El reino de mi mente está contaminado de ignorancia, que con lluvias continuas de diligencia en la autodisciplina pueda yo eliminar de mis ciudades de abandono espiritual los viejos escombros del error. Haz que el diluvio arrastre consigo los tortuosos barrios bajos de la intolerancia y de los prejuicios de raza y credo. Oh, Señor, permite que los sucios y desaliñados niños pensamientos de mi reino se bañen en tus aguas de orden y pureza. Soy tu ave del paraíso. Soy un ave del paraíso diseñada por ti. Me ataviaste de gracia, color y belleza con un dulce toque de ternura y plumas doradas de elevación espiritual. Buscando siempre el Edén de la bienaventuranza, he recorrido mi camino volando por los cielos sombríos de la vida. Algunas manchas de oscuro desaliento deslucieron mi esplendor. Ven, Señor, y baña a tu mancillada ave del paraíso en los rayos del sol de la sabiduría y en las cantarinas aguas de la paz. Ven a mí en forma humana tangible, de un canto de Ramprasad. Veré amanecer el día, oh Madre Divina, en que al pronunciar tu nombre brote en mí un torrente de lágrimas que inunde los bancos de arena de mi ignorancia y acabe con la aridez de mi corazón. Entonces, en el lago formado con mis lágrimas, florecerá el loto luminoso de la sabiduría que disipará para siempre mis tinieblas. Oh Madre cósmica omnipresente, ven a mí en forma humana tangible. Solo tu rostro de infinita bondad puede desterrar para siempre mi dolor. Sal del capullo del engaño. Madre divina, tú me dices siempre en silencio: has permanecido mucho tiempo encerrado en el capullo de las creencias erróneas. Sal de ahí antes de que llegue el colector de la seda llamado muerte. Corta las ligaduras de los hábitos de apego a la comodidad que te tienen preso en una cárcel de seda. Niégate a seguir siendo un gusano del error envuelto en pensamientos de flaqueza. Sal del capullo del engaño y con el poder de los anhelos espirituales, transfórmate a ti mismo en una deslumbrante mariposa de la eternidad. Con polvo de soles y de estrellas, engalana las olas omnipresentes de tu comunión divina y deslízate a través de los cielos infinitos, atrayendo a todos los amantes de la belleza hacia aquel que es la belleza suprema.
Condúceme, oh auriga de almas, adaptado de un pasaje del Bhagavad Gita. Enséñame, Señor, a dominar el ser con el ser, que nunca permita yo que en su ceguera mi ego obstaculiza al alma. Bendíceme para que, con aquiescencia, designe al alma como único conductor de mi cuerpo. Que el auriga divino, con su perfecto discernimiento, domine los cinco corceles salvajes de mis sentidos, que sujete con firmeza las riendas de mi mente y que sobre las ruedas de la correcta disciplina conduzca triunfalmente mi pequeño carro por la pista de las encarnaciones. Oh Rey de Reyes, tras la última vuelta de la carrera final, viajaré en un carro hecho de tu luz infinita. Oración diaria universal para que Dios nos guíe. Oh Padre, Madre, amigo, bien amado Dios, yo razonaré, yo querré, yo actuaré, pero guía tú mi razón, mi voluntad y mi actividad hacia lo que debo hacer. Ayúdame a ganar la batalla de la vida. Oh conquistador eterno, enséñame a desarrollar en mí las cualidades nobles, los soldados de la serenidad y del autocontrol. Sé tú su general como el Krishna de antaño en la batalla contra las tenebrosas fuerzas enemigas, la ira, la ingratitud, la deslealtad. Haz que en el reino de mi vida pueda yo izar tu bandera de la invencible rectitud. Venciendo a mis enemigos, los malos hábitos. Enemigos feroces, los hábitos pertinaces del desasosiego se han atrincherado en el campo de mi mente. Haz que pueda vencer a mis enemigos, resueltos a robar mi tesoro de paz. Conduce mi fuerza de combate hasta la victoria. La felicidad es nuestro patrimonio. Señor, haz que nos demos cuenta de que no podemos ser felices mientras no busquemos satisfacción en el desarrollo espiritual, protegiendo la paz de nuestra mente contra toda influencia que pudiera perturbarla. Permítenos entender que la felicidad llega no solo por pensar en ella vagamente, sino esforzándonos por expresarla en todos nuestros actos y estados de ánimo. Sea cual sea la tarea que estemos desempeñando, enséñanos a sentir la divina corriente subterránea, el oculto río de bienaventuranza que fluye incesante bajo las arenas de nuestras miriadas de pensamientos y bajo el suelo pedregoso de las dificultades. Aunque las circunstancias no sean adversas, haz que podamos sentir una dicha secreta, sabiendo que la felicidad es nuestro patrimonio, nuestro divino tesoro enterrado. Guíanos para que hallemos en el alma riquezas muy superiores a las que sueñan los reyes. Que mi amor por ti sea inmarcesible. Oh espíritu, no me importa si he de afrontar sufrimientos o si soy despojado de todas las cosas. Solo te ruego que mi amor por ti nunca se marchite por mi negligencia, que la llama de la devoción arda constantemente en el altar de mi memoria. Seré tu niño caprichoso, oh Madre Divina. En el patio de recreo de la tierra, adornado en gracioso desorden con montañas, valles y mares, he retozado mucho tiempo. Cada vez que me cansaba de jugar y te llamaba llorando, oh Madre Divina, tú me hacías callar dejando caer por alguna de las ventanas abiertas de mis deseos egoístas un reluciente juguete nuevo. Diversiones, admiradores, posesiones. Pero
Esta vez seré tu niño caprichoso y lloraré sin cesar. Nunca más lograrás hacerme callar con las fruslerías de los placeres pasajeros. Y será mejor que vengas pronto, o con mi clamor sacudiré la creación entera. Todos tus hijos dormidos despertarán y se unirán a mí en un coro de lamentaciones. Oh, Madre Eterna, deja ya tus quehaceres universales. Exijo que me atiendas. No quiero más juguetes, te quiero a ti. Salutación al Espíritu, del Bhagavad Gita. Oh, Espíritu, te reverencio frente a mí, detrás de mí, a la izquierda y a la derecha. Te reverencio por encima y por debajo de mí. Te reverencio dentro y fuera de mí, oh Señor omnipresente. Apártame del mal. Bendíceme para que no escuche el mal. No vea el mal, no hable del mal, no respire el mal y no toque el mal. No sienta el mal, no piense en el mal y no sueñe con el mal. Condúceme al supremo camino que lleva hacia ti. Señor, déjame ser cristiano, judío, hindú, budista o musulmán. No importa cuál sea mi religión, raza o nacionalidad, mientras logre recorrer el camino que lleva hasta ti. No permitas que me pierda en los laberínticos senderos de las formalidades religiosas. Oh, Señor, hazme poner los pies en el único camino supremo, la percepción del alma, que es la senda que conduce directamente a ti. Que solo resume yo dulzura. Enséñame a ser como la naranja madura que, incluso al ser aplastada o mordida, no deja de prodigar su innata dulzura. Que aunque me golpee la maldad, me flagele la crítica cruel o me hiera la incomprensión, solo exalte yo, incesantemente, la fragancia del amor. Que así como los copos de jabón al ser batidos producen espuma limpiadora, pueda yo igualmente ofrecer a todos, aún azotado por la ingratitud, la espuma purificadora de mi más profunda sabiduría. Que nuestro corazón repita tu nombre. Oh, inocencia absoluta, no somos dignos de invocarte. Nos hemos permitido hablar mucho tiempo con lenguaje mundano y ahora, con los labios manchados, te estamos llamando. Cualquiera que sean nuestras actividades, permite que podamos oír a nuestra alma hablar siempre de ti. Oh Dios, oh Padre, que nuestro corazón repita incesantemente tu maravilloso nombre. Nuestros brazos de resistencia espiritual están débiles. Oh Señor, infúndeles tu poder a fin de que tengamos fuerza para limpiar los oscuros vapores que se han condensado sobre nuestra transparencia, impidiendo que entre tu luz. Haz que seamos espejos pulidos y claros que te reflejen a ti. Oh Espíritu, revélate tal como eres. Oh Espíritu, estás justamente detrás de mi vista con la que veo tu belleza exterior. Estás justamente detrás de mi oído con el que oigo la diversidad de sonidos de la tierra. Estás justamente detrás de mi tacto con el que toco los objetos de tu mundo. Estás justamente detrás del velo de esplendor de la naturaleza. La esencia de tu ser, tu eterna dulzura, se esconde en las compasivas miradas de las flores, en el sabor del alimento que nos nutre y en todas tus demás munificencias. Cuando te invoco, Señor, estás justamente detrás de mi asombrada y trémula voz.
Estás justamente detrás de la mente con la que rezo. Estás justamente detrás de mis sentimientos más profundos. Estás justamente detrás de mis sagrados pensamientos. Estás justamente detrás de mi nostalgia de ti. Estás justamente detrás de mis meditaciones. Estás justamente detrás de mi más tierno amor. ¿Acaso no saldrás nunca de detrás de las pantallas de los humanos sentimientos y de las elaboradas exhibiciones de la creación? Oh, inescrutable por los mortales, abre mi ojo divino, que pueda verte tal como eres. Te rindo culto en el lenguaje del amor. Oh, madre cósmica, déjame contemplarte con los ojos del cuerpo y con el ojo único del alma. Mis mudos cánticos de añoranza de ti entonan su melodía al ritmo de los latidos de mi corazón. Te he traído mis ramilletes de devoción, actividad y conocimiento, y te rindo culto con el lenguaje del amor. Secretos, murmullos, silenciosa comunión intuitiva y lágrimas interiores de bienaventuranza en la meditación. Bendíceme para que mis cinco sentidos solo encuentren la bondad, inspirado en las escrituras de la India. Bendíceme, Señor, para que solo vea yo el bien y la pureza. Protégeme para que únicamente escuche palabras inspiradoras y la belleza de los cantos de devoción. Concédeme tu gracia, oh fragrante espíritu, para que solo aspire aromas que me hagan recordarte. No dejes que pruebe otra cosa que alimentos sencillos y saludables, y permite que todo lo que toque despierte en la memoria del alma el recuerdo de tu contacto santificante. La caravana de mis oraciones avanza. La caravana de mis oraciones avanza hacia ti. Las cegadoras tormentas de arena del desaliento la han hecho retrasarse algunas veces. Mientras voy guiando la sagrada procesión, descubro a lo lejos un oasis de tu silencioso estímulo. Mi ánimo se levanta y redoblo mi esfuerzo para llegar a ti. Permíteme hundir los sedientos labios de mi fe en tu fuente de bienaventuranza y beber copiosamente de ella. Tu sencillo canto de alegría. El caudal de tu redentora voz se difunde por el éter al alcance de los radioreceptores humanos. Los oídos ensordecidos por la estática de los placeres sensoriales no pueden sintonizar tus seráficas exhortaciones. Oh bendito emisor, permite que ajustando delicadamente el cuadrante del discernimiento divino, podamos sintonizar contigo los instrumentos de nuestra mente incapaces ahora de percibirte. Enséñanos a captar tu melodía suprema, el sencillo canto de la alegría. En el huerto de mi vida, derrama incesantemente las semillas de tus bendiciones en los surcos de oración abiertos en el campo de mi corazón y haz que se conviertan en plantas cargadas de los preciados frutos de la comunión divina. Permite que todas las vides de mis actividades se llenen de racimos de júbilo. Enséñame a exprimir el mosto divino de las uvas de las pequeñas alegrías que a diario maduran. Y en cada una de las zarzas de mis aflicciones, haz que broten flores inmarcesibles de comprensión espiritual. Tienes muchos nombres. Digo mis oraciones pasando cuentas de amor ensartadas en el hilo perdurable de la devoción.
No tengo preferencia por ninguno de tus nombres. Dios, Espíritu, Brahma, Alá, Padre Celestial, Madre Divina, puesto que todos son tuyos. Algunas veces te invoco como Cristo, Krishna, Shankaracharya, Mahoma, Buda, Moisés y otros profetas, porque sé que siempre te has deleitado y te deleitarás revelándote bajo formas distintas. En tu cósmica representación sobre el escenario de los siglos, en tus miriadas de apariciones has adoptado muchos nombres, pero tu naturaleza es solo una, el gozo infinito. Siempre me miras. Oh divino insomne que lo ve todo. Tú me miras a través de los ojos del constante sol y de la caprichosa luna. Con penetrante mirada omnipresente me observas a través de las miriadas de poros del espacio y de las titilantes estrellas despiertas en la noche. Con el roce de la vagorosa brisa me acaricias y, a través de mis pensamientos de amor por ti y por tus hijos, derrama sobre mí la silenciosa y reconfortante lluvia de tu afecto. Oración para proveer a las necesidades inmediatas. Padre Divino, esta es mi oración. No me importan las posesiones permanentes, pero dame el poder de adquirir a voluntad lo que haya de necesitar cada día. ¿Por qué pareces tan lejano? Oh Padre Celestial, si estás justamente detrás de mi corazón, si estás justamente detrás de mi oración, ¿por qué entonces pareces tan lejano? A través de mis sentimientos palpitan indicios de tu presencia y en mis sagrados pensamientos fulguran destellos de ti. Sin embargo, pareces distante. Quita el velo que nos separa. Ven, Espíritu, ven. Anhelo conocerte y oír tu voz. Cuando te rezo, quiero saber que me estás escuchando. Muéstrame el camino para llegar a ti. Con tu luz se disipan las tinieblas. Oh divino Maestro, haz que me dé cuenta de que, aun cuando la oscuridad de mi ignorancia sea antiquísima, al alborear tu luz se disiparán las tinieblas como si nunca hubieran existido. Oración para pedir la gran iluminación. Oh Dios augusto, Padre bien amado, alma suprema del universo, Espíritu de espíritus, amigo de amigos, aclárame el misterio de mi existencia. Enséñame a adorarte en el estado de suspensión del aliento y en el estado que trasciende el sueño y la muerte. En la quietud de mi alma, toma posesión de mí y permíteme ser consciente de tu presencia inmortal dentro de mí y a mi alrededor. Anhelo conocerte, oh Dios incomparable, oh único verdadero. Haz que llegue pronto el día. Con la aurora de tu advenimiento, los botones de mi devoción reventarán, abriéndose en flores espléndidas. Oh Señor, haz que llegue pronto el día en el que pueda yo tejer una guirnalda inmarcesible de esas flores y ponerla a tus pies. Oración para antes de tomar alimento. Padre Celestial, recibe este alimento, santifícalo. No permitas que la impureza de la gula lo manche. El alimento viene de ti y es para mantener tu templo. Espiritualízalo, que el espíritu al espíritu va. Nosotros somos los pétalos de tu manifestación. Tú eres la flor completa, toda vida, belleza y encanto.
satura nuestras almas con la fragancia de tu presencia. La promesa del creyente. Venceré el orgullo con la humildad, el odio con el amor, la agitación con la calma, el egoísmo con la generosidad, el mal con el bien, la ignorancia con el conocimiento y la inquietud con la paz de la meditación en ti. Invocaciones a las manifestaciones de Dios en los templos de las grandes almas. Mi Gurú Sri Yukteswar. Oh esplendor de mi vida, tú alumbraste el sendero de mi alma con la luz de la sabiduría. Siglos de tinieblas se desvanecieron al soplo luminoso de tu ayuda. Como un niño mimado, lloraba yo llamando a mi madre divina, y ella acudió en ti, Swami Sri Yukteswar. Al encontrarnos, oh mi gurú, brotó de ti una chispa sagrada que incendió las haces de leña de mis fervientes anhelos de Dios, acumulados a lo largo de las encarnaciones, los cuales ardieron como una hoguera de bienaventuranza. A tu solo contacto, áureo y flamígero, todas mis dudas fueron satisfechas. Como una respuesta al clamor de mi alma, tras muchos años de esperanza, te encontré. Nuestros corazones estremecieron de emoción omnipresente. Oh, bien amado gurú, nos encontramos en esta vida porque ya antes nos habíamos encontrado. Aunque todos los dioses me desaprueben, si tú estás satisfecho conmigo, yo estoy a salvo en la fortaleza de tu agrado. Y aunque todos los dioses me protejan en los baluartes de sus bendiciones, si tú no me bendices, no seré más que un huérfano abandonado a desfallecer espiritualmente en el páramo de tu desagrado. Oh, gurú, tú me hiciste salir de la región del desconcierto y me condujiste al paraíso de la serenidad. Terminó mi sueño de tristeza y estoy despierto en el gozo. Disolviendo para siempre nuestra condición finita, nos fundiremos juntos en la vida infinita. Oh, Maestro inmortal, te reverencio como la voz audible del Dios silencioso. Te reverencio como la puerta sagrada que conduce al templo de la salvación. Pongo mis flores de devoción a tus pies y también sobre el altar de tu gurú, Lahiri Mahasaya, precursor del yoga moderno, y sobre él el de su maestro, el imperecedero y omnipresente Babaji. Ven a mí, oh Cristo, como el buen pastor. Oh Cristo, bien amado Hijo de Dios, te embarcaste en un mar agitado por una tempestad de mentes prejuiciosas. Las despiadadas olas de sus pensamientos laceraron tu tierno corazón. Tu pasión en la cruz fue una victoria inmortal de la humildad sobre la fuerza, del alma sobre el cuerpo. Que tu ejemplo inefable nos aliente a soportar con valor nuestras pequeñas cruces. Oh, gran amante de la humanidad desgarrada por el error, en miriadas de corazones se ha levantado un invisible monumento al supremo milagro de amor que fueron tus palabras. Perdónalo, Señor, porque no saben lo que hacen. Elimina de nuestros ojos las cataratas de la ignorancia para que podamos ver la belleza de tu mensaje. Ama incluso a tus enemigos como a ti mismo, pues aunque tengan la mente enferma o estén adormecidos por el error, son igualmente tus hermanos. Oh Cristo cósmico, haz que también nosotros podamos vencer al Satanás del egoísmo que divide a los seres humanos y les impide unirse,
en apacible acuerdo con el único lazo del Espíritu. Tú que eres la perfección misma y sin embargo fuiste crucificado, enséñanos a no resentirnos con las inevitables pruebas de la vida, ese diario desafío que ha de afrontar nuestra fortaleza ante la adversidad, nuestro autodominio ante las tentaciones y nuestra buena voluntad ante la incomprensión. Innumerables creyentes, purificados por tu contemplación, perfuman su vida con la fragancia que exhala la flor de tu alma. Oh, buen pastor, tú conduces a tu inmenso rebaño a los pastos siempre verdes de las dehesas de la paz. Nuestra máxima aspiración es ver al Padre Celestial con los ojos abiertos de la sabiduría como tú lo ves, y saber, como tú lo sabes, que en verdad somos sus hijos. Ven a mí, oh Krishna, como el vaquero divino. Oh Krishna, señor del Indostán, yo vagaba triste por las solitarias riberas del río Yamuna, en donde antaño las notas de tu flauta estremecían el aire y guiaban a un lugar seguro a los terneros extraviados. Oh, loto de amor, cuando reflexionaba yo en la triste ausencia de tus ojos que disipan el engaño, tu espíritu invisible tomó forma ante mí, materializándose como impelido por la fuerza irresistible de mi devoción. Tu azulada y radiante figura parecía caminar sobre pies celestiales a lo largo de las riberas de mi mente, dejando ahí huellas perdurables de percepciones divinas. Soy uno de tus terneros que, habiéndose extraviado una vez, aprendió a seguir gustoso las huellas floridas de sus pies sobre las praderas del tiempo. Escuchando tus notas de sabiduría, he recorrido el sendero equilibrado de la serenidad interior y la actividad exterior. Por esa senda llevas tú a muchos, sacándolos de la oscura selva de la ignorancia hacia la tierra de la luz. Ya sea que avancemos o nos desviemos o permanezcamos inmovilizados por la incredulidad, todos formamos parte de tu infinito rebaño. Condúcenos uno a uno a los campos elíseos de infinita belleza. Oh, divino Krishna, tú reinas para siempre en cada corazón que escucha tu flauta celestial. Oh. Ven a mí como Swami Shankara. Oh, Shankaracharya, estrella deslumbrante de los cielos de la sabiduría. Muchas mentes que alguna vez estuvieron ofuscadas por creer a ciegas en el formalismo religioso han aprendido de ti el supremo sendero de liberación, la percepción espiritual. Te rendimos homenaje, oh incomparable exponente de la Advaita. El rebaño de las debilidades humanas huye ante el leonino rugido de tu percepción divina. Tus himnos de victoria, yo soy él y tú eres eso, como la afirmación de Cristo, yo y el Padre somos uno, nos despiertan del estupor del materialismo. Oh, Swami entre los Swamis, tú nos enseñas a ver el infinito océano único del Espíritu bajo las olas diluibles y efímeras de las formas infinitas. El Dios que adoras no es un Dios taciturno y vengativo, sino el dador de toda dicha y merced. Nos enseñaste a cosechar la florida alegría de todos los corazones y a llenar los vasos de nuestras almas con ramilletes de cantos celestiales. Afirmas que de su divino mar de luz, al batirlo, surgió nuestro ser inmortal, que de su oceánico gozo emergen nuestras numerosas vidas,
y que al amainar la tempestad de los deseos nos uniremos a Él en una inmensa risa cósmica. Oh majestuoso monista, tu vida risueña ha revelado a los devotos la plenitud del espíritu. Te reverenciamos, te reverenciamos. Ven a mí como Moisés. Oh Moisés, profeta ejemplar, tú conduces a los fatigados desde el desierto del pesar hasta la tierra prometida que mana leche y miel. Los labios de tu vida le susurran al hombre la fervorosa manera de prender la llama de su corazón, para que con su fulgor trascendente pueda vislumbrar al morador inmortal. El Señor, tu Dios, te habló desde la zarza en llamas que no se consumía, y desde el sagrado monte Sinaí te dijo: tú eres un instrumento mío. 10 de mis santos ángeles te han escoltado a la tierra y silenciosamente tocarán en las trompetas de todos los tiempos la inmutable melodía de los 10 mandamientos. Oh hebreo celestial, que podamos acatar gustosamente los edictos eternos y transformar nuestra vida con la belleza y la rectitud. Oh Moisés monoteísta, enséñanos a adorar de todo corazón al Dios único, al soberano único del cielo y de la tierra, y a ningún otro Dios. Así se dirá de nosotros como se dice de ti: Yahvé hablaba con Moisés cara a cara, como habla un hombre con su amigo. Ven a mí como Mahoma. Oh Mahoma, inspirado profeta de Dios, tu faro de luz, el Corán, guía las naves de las almas en peligro, por entre los escollos del pecado hasta que se ponen a salvo en el puerto final. Tus soldados, entonando himnos de victoria espiritual, se aprestan presurosos a rescatar caballerosamente a la dama sabiduría de las garras de la tirana ignorancia. A tu grey le adviertes que no debe correr tras los espejismos del desierto de los placeres sensorios, sino pacer en las ricas dehesas de la dicha interior. Has instituido el ayuno desde las salidas hasta la puesta del sol en el mes del Ramadán, para que el espíritu acuda al templo purificado del hombre y le ofrezca néctar y ambrosía. Tus seguidores acatan tu edicto contra el licor y los narcóticos que dañan la mente e impiden las percepciones divinas. Señalas que la inclinación del hombre a la embriaguez no es sino su deseo mal dirigido del rejuvenecedor vino que transforma la vida y que se obtiene en el namaz, la prensa del lagar de la oración. Con celo iconoclasta prohíbes el uso de imágenes y de símbolos en la religión y en su lugar preconizas la sencilla adoración interior al omnipresente espíritu sin forma. Oh Mahoma, redoblando tambores de guerra y a la voz de Allahu Akbar, Dios es el más grande, ahuyenta de nosotros el satán del culto a lo material, y que con ese sagrado grito de batalla podamos vencer a los pensamientos invasores del miedo y la limitación. Amén. Ven a mí como Buda. Señor Buda, así como una veta de reluciente mineral brilla entre las rocas de un sombrío desfiladero, así tu mensaje de misericordia resplandece entre las tinieblas de un mundo cruel. Oh piadoso corazón, tú ofreciste un día tu propio cuerpo para salvar a un cordero del sacrificio. Ascendiste hasta lo más alto en los cielos de la renunciación, y bajo tus ojos elevados hacia Dios,
se desvaneció el reino interior del ego hasta hacerse invisible. Abandonaste para siempre las praderas de los placeres sensoriales, los ríos de la codicia, los punzantes cactus de las inquietudes egoístas, los altos árboles de las ambiciones pasajeras y los áridos desiertos de los deseos. Dedicaste todo tu ser irrevocablemente a alcanzar lo trascendente, el nirvana. Bajo un mañano tuviste una cita inaplazable con el espíritu. Bajo las ramas del baniano, sentado en este lugar sagrado, juro solemnemente que mientras yo no resuelva el misterio de la vida y hasta que no alcance la inapreciable ciencia, aunque mis huesos y mi efímera carne se disuelvan, no abandonaré esta postura. Tus solemnes pensamientos flotan aún en el éter en busca de las mentes sintonizadas con el éxtasis. Tú que eres el símbolo de la benevolencia y la encarnación de la misericordia, danos tu firmeza y determinación a fin de que también nosotros persigamos con urgencia la verdad. Enséñanos a buscar, como tú lo haces, el remedio supremo para los males de la humanidad. Que tus bendiciones, oh Buda, ayuden a todos los mortales a lograr el gran despertar. Gandhi, el Mahatma, el gran alma. Oh Gandhi, las masas te nombraron acertadamente Mahatma, gran alma. Con tu presencia, muchas prisiones se convirtieron en templos. Ya silenciada, tu voz pareció agigantarse y resonar con mayor potencia en todo el mundo. Tu mensaje de victoria por medio de Satyagraha, sostener la verdad, conmovió la conciencia de la humanidad. Confiando en Dios y no en los cañones, llevaste a cabo un hecho sin paralelo en la historia: librar de la dominación extranjera a una extensa nación, sin odio ni derramamiento de sangre. Cuando caías moribundo al suelo con 3 balas del arma de un loco alojadas en tu frágil cuerpo agotado por la inedia, tus manos se levantaron sin esfuerzo en un dulce gesto de perdón. Toda tu vida fuiste sencillamente un artista, y a la hora de tu muerte te convertiste en un artista supremo. Todos los sacrificios de tu generosa vida hicieron posible aquel último gesto de amor. Así como el Señor emplea el amor y no sus poderes milagrosos para disciplinar al hombre, así tú desdeñaste el empleo de la fuerza poniendo tu fe en el poder silencioso de la rectitud. Oh apacible santo de la verdad, los militares del futuro estudiarán a conciencia hasta comprenderla esa enseñanza tuya. Los verdaderos adversarios del hombre no son sus hermanos, hijos del Espíritu, el Padre único, sino los enemigos que anidan en su propio ego, nacidos de la nefasta ignorancia. Las naciones, ofuscadas ahora por los egoísmos políticos, la codicia, la superchería y los preparativos de guerra, tendrán que escuchar algún día en buena disposición tus proféticas palabras. La no violencia se ha hecho presente entre los hombres y perdurará. Es el heraldo de la paz mundial.